Pini nelitum nanglitum aphan nangchehang pen nelitum laso press media kechipi pu abang ke lason helo. Je non ke abang ke Phaikuni tarik 30 arni Rongkhang LAMPS Society along election kapado ponji. Labangso along nelitum group chesengsi nelitum group pen ta labangso society along nelitum ta election kachepatidunji aphansi nelitum kachesik kachedang ponlo. Lasi labangso alam apharman si nanglitum aphan nelitum nangchehanglo. Lasi nanglitum kevang pen apot nelitum nang aronglo, lapen nanglitum aphan kero nangpilo, kardom nangkipilo. Anpe aphrang la nanglitum press media atum aphan lapen Rongkhang LAMPS along shareholder bang 574 atum aphan sitame neli ahin pen ning aklong akardom nanglitum aphan nangpijirlo, kardom. Lasi pini jasemet pen labangso press media nanglitum aphan nangchehang pen neli kaningje damji pu alam ke lapu helo. Non ke vangji Phaikuni tarik 30 arni LAMPS election kapado ponji. Labangso election alanglitum kedamtang acherso illegal klem ponchelo, athema notice keheng nangji adim ta hengdetlo. Kapachini nangji athai an seta pachinidetlo. Sitame nelitum tongsokot pen sitame labangso election alam arjudun long pen ajoksi nelitum group cheselam pen nelitum la non bang 15 a group atum sitame labangso a-LAMPS election along kachepatidunji aphan nelitum anuttin sitame chesik chedang apotlo. Lasi la LAMPS along a shareholder bang 574 a shareholder atum aphan sitame nelitum nangchingri iklo. Nanglitum nelitum a group atum aphan nerap dunra nelitum aphan ladak labangso LAMPS along nelitum sitame keja atpon longji aphan nanglitum aphan nelitum nangchingri patpiklo, nelitum aphan nerap thak pusi nangchingrilo. So a group ke lake bang 15, la bang 15 amen ke lapu helo. Aphrangsi abang ke Khonsing Teron, lapen alangli ke Uram Arjan pensi chepatedunji. Lapen hini abang ke Linlitdong Kramsa. Alangli ke Thawam Arjan pensi chepatedunpo. Lapen kethom abang ke Lily BAP. Alangli ke Buthung Arjan pensi chepatedunpo. Phli abang lake Johnson Kathar, alangli ke Vocherok Arjan pensi chepatedunpo. Sarson B, alangli ke Chainong Arjan. Chainong Arjan pensi chepatedunji. Lapen Marvelen Krimungpi, alangli ke Bulupi Alu pensi chepatedunpo. Harpamon Timung, alangli ke Hial Tali. Oh, Winghu Arjan pensi chepatedunpo. Lapen Daniel Ronghang, alangli ke Misurengka Abu Arjan pensi chepatedunpo. Mohen Timung. Mohon Timung. Mohon Timung, alangli ke Bumu Arjan pensi chepatedunpo. Lapen Dhonsing Timung lake Ka-ut Arjan pensi chepatedunpo. Rakesh Pator lake alangli Dampar Agari Arjan pensi chepatedunpo. Sardak Terang alangli ke Teke Arjan pensi chepatedunpo. Doloi Timung alangli ke Lang-ok Ro A-ok Arjan pensi chepatedunpo. Longben B alangli ke Thela Arjan pensi chepatedunlo. Elvin Teron alangli ke Utu Arjan pensi chepatedunpo. Lasi la nelitum la bang 15 a group ke laso kachepatedunji a symbol ke lahelo. Ke SI Hall neli ke North Dongka Ghelani arong asar penang. Lasi neli along dealer atum penang, ar dealer atum complain nangpilo. Je peposi LAMPS pen sang dealer atum aphan pipedet pen rong asor atum along avedet ma pu alam sitame nelitum aphan neli along dealer atum vanglo. Labangso pen alamsi neli ta ako puthot la dealer association a secretary a president along neli damsi alanglitum pen sitame lam longponlo, alanglitum ahoklo, nelitum aphan September, October achiklo kesang LAMPS pen sang nangpipedet pu alanglitum sitame secretary lapen president sitame nelitum angno nangchethandunlo, lapen alanglitum along pen nelitum video record sitame vanlo. Lasi Labangson akechokche mo office tame keklem ponpedetji yapji lahai kelang katarli dunji aphansi non nelitum ta labangso a-LAMPS along kachepate dunji pu alamthe abangke ladaksi nangklangroklo. Athema LAMPS panyongsi dealer atum aphan sangpipe pulote dealer atum ta rong ke pi thekthedetpo, pajir thekthedetpo. Lasi alanglitum LAMPS atum labangso chiklo jonni September, October asang kosonsi kevidet, kosonsi keklem ma, dealer atum aphan kepipedet. Jo lahai alam sitame nelitum arju horbomlo, lapen penang amonit atum, dealer atum pen nelitum chingki longlo, chethan longlo, nelitum aphan asang kevan kevanlo, sitame nelitum aphan nangpipe. Nang kopilo ne keklemji pu alam do, amatsi nelitum aphan nangpipedet. Lasi alanglitum dealer association a-president along pen neli isi alam longnamlo, alangli nelitum angdun nangchethanlo. Je nelitum labangso asang kelongle pen ajok, nelitum dealer association atum ta meeting chepbisi, nelitum written hoi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Tuliram Ronghang aphan sitame labangso alo nelitum pidamlo. Puthoi office tame pini arni sitame labangso alam nelitum aphan thangta lamvoi ta nangpipelang lapen klardak alam nelitum longlelang. La amatsi nelitum ta rong pen ke na anta sang peli thekthedetlo pu alangli president, dealer president Rajan Engleng, lapen secretary abang Sangma, alanglitum banghini nelitum angdun nangchethanlo. Jo, lasi lason akechokche akelele dokok pulote ilitum Karbi arat atum ke ahoklo, kecholongle kejun move atum angse labangso LAMPS along pen asang prai aning kethe atum do, laso pensi kecho kejun long atum do. Lasi lahai jongsi apor ateng pen pidun thekthe, government pen mo nangpele sedok seta ladak keron kebak kechokche ke, kepi kapejir kechokche dokok pulotangte rong asor atum ke ning oi ning keduk duk. Athema kavedet arat atum angse. Lasi lahai kapavedetji aphan sitame neli Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Sir Tuliram Ronghang sitame chiningrilo, nangli sitame langdunra labangso la September, October, November chiklo sang nangkeleledet kepipedet pen pu arat atum kaningri kaninglak abangke nangli sitame chelangdunpo pusi neli ning aklong pen nangliphan ta chiningrilo. Lasi non nelitum bihek koi ke labangso alam haihui pen ajoksi pini nelitum ta group cheselam pensi nelitum sitame labangso LAMPS along non kevangji Phaikuni tarik 30 ke nelitum ta chepate dunji pu alam ke lo. Pini 27, 28 pini. Phaikuni tarik 28 arni ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Sir Tuliram Ronghang alangli la LAMPS a-shareholder atum aphan bang 574 a-shareholder atum aphan alangli constituency tin along sitame toisi gari pen alangli Diphu pon-et. Lasi labangso alangli la shareholder atum aphan kepon kopi akam apotlo ne la nelitum chinidun thekthedetlo. Alangli kopi tong keklem ponle, kopi tong kethan ponle, laso abang nelitum chinidundetlo. Sitame la LAMPS a-shareholder bang 574 atum aphan alangli kepon-et pen hadak kothon ke, kemum kethanji ne labang nelitum chinine. Lasi labangso alam abang ta koson pensi alangli keklemlo ma, la nelitum chinidundetlo. Sitame isi neli kachiningri ke lahelo. Non labangso tarik 30 Phaikuni election abangke ingsamjin pen nelitum labangso election kejok longji aphan, aphrang election ason ra pine kachechok kachetheng, kachiputot kachipusit lahai avedet pen ilitum labangso election mesen me-et pen kejok pen ilitum a-result kachipi thekji aphansi neli chiningri thulo alanglitum aphan sitame. Lasi la suluk sodak abangke avedet nangji, ingsamjin pensi ilitum lahai akam pichun pon nangji. Lapen alanglitum, ilitum shareholder atum aphan lapen candidate atum aphan nangpachini ateng ke tarik 30 jokpo, lapen tarik 1 si counting ji pu labangso alam abangke nelitum chedondun thekthe, lake jok arni amatsi dak counting phit nangji, a-result pi phit nangji. Lasosi neli shareholder atum aphan an, lapen kadokave Karbi, mate Karbi Solangdo arat atum aphan sitame, nanglitum sitame halabangso arni ke nanglitum sita nelitum aphan nang support dun pen, labangso arni counting phitji aphan, kadokave atum aphan sita neli chiningri thulo.